Ewe kaloku siyanamkela kwakhona nisahleli nathi apha ekhaya jikelele. Ngawo lo mzuzu makhe sijonge kwezoqoqosho nalapho sakugxila koosomashishini bebala elintsundu. Ayipheli iveki ke singakhange sityelele ivenkile ezithengisa izinto ezahlukeneyo, kodwa isininzi sezo venkile ezithengisa izinto zokunxiba okuya phantsi kwempumlo kwakunye nezinto zezindlu zivame ubukhulu becala ukuphathwa ngabantu bebala elimhlophe. Noxa kunjalo ke uSabelo Mkhwanazi yena ozinze kwiphondo xebe laKwaZulu-Natal ungqisha ngawo mane eveza elinye icala kulo mbandela. Yena ke uthe wavula ivenkile yakhe ebizwa ngokuba yiMayanda Fresh nethengisa ke yonke into engathi qatha kuwe eya ethunjini. Namhlanje ke sithe samkrweca emnxebeni ukuze asichazele banzi ngoshishino lwakhe. Masikubulise sikwamkele Nkosi yakwaMwali, xolo yakwaNkwali ekhaya jikelele ngale ntseni. At least you tried. Hey phela inkosi zinkosi ngenkosi, inkosi yakwabani and to your listeners. Inkosi yakwabani, silungise lonto kubabukeli. I know you were correct when you say Nkwali. Nkwali. Enye into kaloku sino Mrs Mwali, so ndiye kwathi qatha yena engqondweni. Jonga, jonga, jonga Nkwali, masikuvuyisele, sikuqhwabela izandla ngomgama ohambileyo ukuzama ukwenza into engaqhelekanga. Ufikelele njani kweli nqanaba lobomi? Hey sisi, kube uhambo lona oluthe kuba lude. Ngiye ngabuka indlela i-retail industry esesiyidedele ngakhona to other races and foreign and foreigners. So and then kuye kwangifikela emqondweni ukuthi umuntu maybe ispace angangena kusona, since invade kakhulu abantu okungasibona base South Africa. So we have just abandoned the space, sayekelela kwabanye abantu. So that is where I came up with an idea yokuthi ngivule a supermarket ebizwa ngeMayanda Fresh, a chain of stores ke okungesikhona ukuthi izoba la eKZN eThongathi kuphela. So it's going to be all over. I'll be planting a brand all over the country. So it's a full supermarket with a full grocery aisle. So ungakwazi nje ukuthi uma ngabe uyile khona uwenza igrosa yakhe ephelele ungaphandle kokuthi ena uzishodele ezinye izinto. So all your household grocery iphelele khona ngaphakathi. Izabe isabalale kwikhaya lonke loMzantsi Afrika jikelele. Siyayazi kaloku wena Mkhwanazi ukuba njengabantu abamnyama kuninzi ukujongelana phantsi, kudla ngokutshiwo into yokubana an enemy of a black person is another person. Kodwa ke qabaqaba nje, ingaba kolu shishino lwakho ukubanjwa ngesandla uxhaswe ukufumane njani ukususela ukuba uqalile, ngoba siyazi into yobana siyanyathelana sisodwa? Wena ungathi mhlambe inkxaso yakho iye yavelaphi? Angibanga nayo inxaso from anyone, not even R1. So since ngumuntu obesebhizinisini vele, I have almost 10 years in business. Ngiye ngasave in one of my businesses ukuthi ngikwazi ukuyifunda mina, because akekho bengithemba uma ngabe ngikhuluma ukuthi umuntu engavula supermarket. So even ama funders abajwayele ukuthi bezwe abantu abamnyama, more especially osemncane ongaqhamuka ethi uzovula i-supermarket, because akusisona ispace sethu. So no one trusted me ngama-funds akhe, so I had to save. Ngilokhu ngithenga kancane kancane, ngilokhu ngithenga kancane kancane i-equipment, because ngiqale 2019 ukurenta ispace engikusona engize ngavula namhlanje. So ngina 4 years ngikusona ispace ngisirenta. Yonke leminyaka le ngilokhu ngithenga kancane equipment, ngiyifaka phakathi, ngenza nama interior designing. Khona siyaqonda into yokuba kube uhambo olude kakhulu khona, ngifuna ukuqamba amanga. Siyaqonda njengokuba usisho into yokubana uhambo alululanga ngamahla ndenyuka, and siyabona into yokubana azikho zininzi amashishini esingathi abanjwe ngabantu abamnyama. Phakathi kwemicelimingeni ekhona sino load shedding kwaye azifanda kakhulu. Ungathi wena mhlambe yeyiphi imicelimngeni othe wahlangabezana nayo? Yo, since sengubekele ukuthi sengibe on that space since 2019, so i-COVID ingifice sengivele ngikusona ispace, sengiqalile ukufaka i-equipment, so ingi-affecte kakhulu because kwama yonke into. After COVID, you remember ukuthi KZN sibe no looting, and my shop was looted ingakavulwa ngisho ukuvulwa. Izitolo zonke zasoThongathi nje zalutha, uThongathi laluthwa lonke, some of them were burned to ashes. So kwathathwa yonke into, bangena bathatha everything, nami beyikhona phakathi. I had to start afresh, ngithenge, because bengenayo insurance by that time, ngoba bengingakavuli, so bengekho into engingakwazi ukuthi ngi-insure. So ngibe nama problems amaningi kakhulu during the 4 years long ibhizinisi ngizama ukuyikhanda. And now umuntu usevulile, we have the issue of load shedding, so iyang-affecta kakhulu kakhulu kakhulu, because kufanele ngifake i-backup generator and they are super expensive. So umuntu njengoba kade ebusy eload equipment nayo kuyiyona ebizayo, ama-funds bese kunzima kakhulu. So i-load shedding yalimaza kakhulu kule business ye-food industry. Umbukelo obukeleyo ungamxhobisa ngelithini, ingakumbi thina bebalentsundu, naye mhlambe othi ndiyanqwenela ukulandela elikhondweni lakho, angene kwezoshishino, kwaye ke ufumanisa into yokubana usendaweni esemaphandleni, kuba ngenene singabantu abamnyama funeke imali ndikunikeze undinikeze i-circulate amongst us so that we create i-generational wealth? Yes. I think kufanele sibuyele back to i-retail industry, sibuye siyolanda ama-spaza shops ethu, njengoba ama-spaza shops esawanikezela kwabanye abantu. So we are running a risk yokuthi asisakhona ukuyifida thina, sesifidwa abanye abantu whom they can decide at any time to just shut down i-retail industry. Ngeke sikwazi ngisho ukusurvive u-one week ngenxa yokuthi singabe singenazo indawo zokuthenga. So i-space esivulelekile kakhulu ngokusibuka kwami at that angle, kuthina abantu abamnyama okufanele sibuyele siyo-reclaima i-position yethu, because ithina esasivele si-owna iy'tolo, kukhona obaba emakhaya baba-own iy'tolo emalokishini. But if you go to ama-township, each and every corner uzoyifica i-spaza shop, but umuntu esi-ownayo is not a South African. So abantu abazama ukubuyela siyo-owna leso space leso. Oh, Mkhwanazi, masibambe ngazibini ngexesha lakho, kwaye sithi congratulations kumsebenzi omhle owenzayo. Sithi ntinga ntakandini, uyawunqandwa zinkwenkwezi. Ngibonge kakhulu, ngibonge kakhulu sisi wami. Soon uzobe usuyibona iMayanda Fresh etown yangakini, sizoyifaka all over the country. Ke nathi siyalandela, kwaye ke singathanda into yokubana sikubone ulapha enkqubeni. Lo ke mbukeli besithetha naye nguye uSabelo wakwaMkhwanazi, ongusomashishini onevenkile ebizwa ngokuba yiMayanda Fresh, a proof of black excellence.